tenés. Vamos de vuelta. ¿La llevó nomás? Y bueno, mala suerte, ¿no? ¿Cómo va la cosa? No, ¿nos vamos yendo ya? Fuimos, che. ¿Con qué nos vamos, gordo? Porque ya terminamos la pesca. No, ¿con qué nos vamos? Ah, con 3 pescados. ¿Cómo se llama? ¿Cómo es? Dientudo, amarillo y un patito. Ay, mira qué lindo dientudo. Sí, ¿qué no? A ver, a ver. Hasta puesto tiene. La mía es la que más pesca, ¿viste? La bolsa, boludo. Va a tirar toda la mierda este. No, ¿Tomato? Matalo, sí, porque va a hacer quilombo, boludo. Agarra la cuchilla y matalo. Tiene una sanguijuela pegada, mirá. A ver. Tiene una sanguijuela pegada. ¿Acá? ¿Te gustó la pesca? Sí. Estamos esperando el cole. Bueno, para tirar algo a la basura tenés que levantarte, ir allá al basurero y tirar lo que querés que tirar. ¿Listo? Corta, tremendo tutorial te hizo. No, no está funcionando. Bueno, pero no tenemos que subir igual, así que...